Ayat 24, surat An-Nur. Halaman 352. Yauma tasyhadu alaihim. Pada hari tasyhadu, menjadi saksi, alaihim, atas mereka, alsinatuhum, lidah-lidah mereka, wa aidihim, tangan-tangan mereka, wa arjuluhum, dan kaki-kaki mereka, bima kanu ya'malun, dengan apa yang telah mereka perbuat terdahulu. Yang pertama jadi saksi sini apa? Alsinatuhum, lidah mereka. Walaupun lidah mereka berkata, tetapi berkatanya lidah mereka ini bukan menurut inyo leh. Bukan pemikiran inyo, nan takana baru kecek, tidak. Tetapi lidah itu mengatakan apa yang pernah dikatakan oleh dia dulu di dunia. Bantuak kaset baulang, mangecek surang si lidah. Sehingga manusia tadi indak bisa mengelak lah. Nan paliang tajam di dunia ko apo? Lidah. Amuah urang ndak basapuan dek a? Dek lidah. Dek lidah. Padiah kecek no. Ha. Urang bacarai laki bini dek lidah. Jatuah talak tu dek a? Lidah jo. Kalau aniang sajo ndak jatuah talak doh. Tapi dek kalua kecek, jatuah talak. Urang kanai ati dek a? Dek lidah jo. Santiang nan ngecek, tadayo urang nyo. Dek lidah jo. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Al-Bukhari, "Aku menjamin surga bagi orang yang mampu menjaga," baliau pacik lidah. "Aku jamin surga bagi yang mampu menjaga." Galak urang dek lidahnyo, manangih urang dek lidahnyo. Bararti hati-hati jo lidah. Basumangaik urang iduik dek lidah. Ndak samangaiknyo lai sudah tu dek lidahnyo. Maka lidah tu nanti berkata, maulangnyo a nan pernah dikecek urang tu di dunia. Oh, ndak amuah narimo saksi salain daripado diri surang. Ha. Cek, kecek. Ngecek lidah. Kecekan a nan pernah kau sabuik dulu di dunia. Mangecek surang si lidah. Kemudian, wa aidihim, dan tangan-tangan mereka. A nan pernah dipacik dek tangan, a pernah dijangkau. Kama se pernah mamacik, kama pernah manapuak, a pernah dikaca. Tangan ko lah nan mangecek. Pernah maambiak apo sajo, arato urang, mamaliang pitih urang, mamaliang barang urang, maambiak barang urang, a nan pernah dipacik, mangecek tangan. Kaki, mangeceknyo kama se pernah pai. Pernah mancuekan urang, ngeceknyo. Ha, jan cuek-cuekan urang, mangeceknyo bisuak. Kama pernah pai, ha, jan mandok-mandok lo pai mangecek lidah tu, kaki tu nanti. Ambo pernah pai ka situ lu. Yo, di dunia ko yo mandok-andok pai. Tapi nan kaki mangecek kudian. Kama se nyo pernah pai. Nan ka dipikia nah, ndak mamikia nak baa caro lidah mangecek, caro tangan mangecek, ndak itu lo ka dipikia nah. Balo kecek kaki tu mangecek, yo. Indak itu ka dipikian doh. Itu ndak karajo awak doh. Nan manyuruah ngecek sia? Allah. Bisa nyo mangecek. Kalau Allah manyuruah mangecek sabananyo. Allah yang Maha Kuasa. Makhluk ndak ada bisa berkuasa. Jan dipikian lo, baa jano tangan tu mangecek nanti, eh. Ndak itu lo ka dipikian. Nasib awak nan ka diagai. Kok iyo mangecek tangan tu, kudian jo kaki, baa lah ka awak akhirat kudian. Ha, itu nan batua, baru batua caro pikia. Baa lah nasib ambo nanti, ah, kok mangecek lah tangan ko jo kaki ko. Ya Allah, ampunilah ambo, ya Allah. Tutuik jolah doso ambo. Sehinggo ndak dibukak dek Allah kasus tu. Kemudian ado dalilnyo lain, salah satunyo dalam surat Yasin. Kito caliak. Ayat 65, halaman 444, 444. Ayat 65, surat Yasin. Al-yauma, pada hari, nakhtimu, kami tutup. Nakhtimu tu khatam, maksudnyo. Ditutup. Kami tutup. Sia manutuik muluiknyo? Allah suruah tutup muluik. Ala afwahihim, atas mulut-mulut mereka. Allah suruah tutup mulutnyo, terkunci muluik. Wa tukallimuna aidihim. Kemudian memberi kesaksian kepada kami, berkata kepada kami, tukallim, berkata. Ini menunjukkan benar-benar mangecek. Kalim, kalam tu kan berkata, kata-kata. Benar-benar berkata tangan mah. Tangan-tangan mereka tu benar-benar berkata. Sabana mangecek. Baa bantuak mangecek, manggantian muluik, kan yang ditutuik tadi. Muluik. Muluik tu ditutup. Karano yang biaso mangecek ko, muluik. Kini muluik tu ditutup. Tangan ni yang berkata, berkatanyo bantuak muluik mangecek tu lah. Sehingga dalam tafsir disebutkan, kulik ko, bantuak cabiaknyo, mangeceknyo bantuak muncuang tangan ko. Diberi kekuasaan oleh Allah, mangecek bantuak muluiknyo. Bantuak ado lo muluik siko mangecek surang tangan tadi. Wa tukallim, berkata. Berkata-kata, tukallim tu benar-benar berkata dia kepada kami. Ya. Tangan tu benar-benar berkata. Kemudian, wa tashhadu arjuluhum. Dan memberi kesaksian kaki-kaki mereka. Bima kanu yaksibun. Terhadap apa yang pernah mereka perbuat. Sadonyo kah? Iyo. Makonyo awak minta ampun ka Allah, tujuannyo istighfar, minta ampun manutup. Karena asal kata istighfar tu ghafara, manutup. Minta awak ka Allah agar ditutup. Sahinggo tangan tadi mangecek nan elok-elok sajo. Nan buruak-buruak ditutup. Sehinggo tangan tu nan keceknyo malapornyo nanti jadi saksinyo. Nan elok-elok sajo. Kenapo? Yang buruak-buruak lah Allah tutup. Ha, itu nan ka diminta. Itu fungsi istighfar. Menutupi dosa-dosa. Mako jan lupo banyak-banyak istighfar. Karena semakin banyak istighfar, semakin banyak keburukan wak yang ditutup oleh Allah. Sehinggo mangecek tangan, mangecek kaki, nan elok-elok sakecek tangan jo kaki tu nanti. Kito caliak surek salanjutnyo. Surat Fussilat. Surek 41. Kalau di siko halaman 478. Ayat 20. Sudah? Hatta, sehingga. Idza ma ja'uha. Sehingga apabila mereka sampai ke neraka, sampai ke neraka tu maksudnyo alun masuak lai, ka dimasuakan. Tapi lah tibo di, lah baadok-adokan jo narako. Ai, tampak narako ke? Syahida alaihim sam'uhum. Maka memberi kesaksian atas mereka sam'uhum, pendengaran, talingo. A se nan pernah didanga, nan didanga. A nan pernah awak danga jadi saksi. Talingo kah? Ambo pernah danga iko, ambo pernah danga iko, ambo pernah danga iko, ambo pernah danga iko, mangecek salah talingo. A yang pernah didanganyo jadi saksi talingo. Makonyo, seorang saksi nyo ndak buliah bohong. Ndak buliah ditambah, ndak buliah dikurang. Talingo ko ndak ka ditambah no, ndak ka dikurang. A nan pernah didanganyo, itu nan kalua baliak. Kemudian, wa absaruhum, dan penglihatan. A se nan pernah wak caliak mato kah? Mangeceknyo a nan pernah wak caliak. Kini ba-HP kah? HP ko kalau lah surang, bisa sajo mancaliak apo sajo nan katuju. Dari nan elok, nan agak elok, sampai nan paliang elok. Dari nan buruak, agak buruak, jo sabana buruak. Ndak tahu gai urang tu bisa jo. Tahu urang buliah jo. Tapi nan jaleh, kalau ado parasaan ndak tahu urang doh, urang nan ndak tahu. Tapi mato tu nanti mangecek di akhirat, a nan pernah wak caliak di siko. Apo yang pernah wak caliak di siko mangeceknyo bisuak. Mato. Nanti salah satu saksi di akhirat lai. Benda dunia ko. Termasuklah HP ko pun datang mangecek a nan wak pernah wak caliak siko. HP-HP ko ngecek nanti. Tapi nan wak bahas kini kan ndak benda lah doh. Penglihatan. Diri wak dulu. Diri wak ko ka mangecek pendengaran, penglihatan. Oh, urang bisa dikicuah di dunia. Bisa dikicuah. Di dunia. Tapi di akhirat, Allah datangkan mato tu jadi saksi. Penglihatan. Absar tu penglihatan. A nan pernah dicaliak, dilaporkannyo baliak ka Allah. Wa juluduhum. Kulit. Bacolah nan kulik. Dari ujuang rambuik sampai ujuang kaki. Ma nan kulik mangecek. Sabuiklah. Kulit. Pernah kaca urang ka ngecek. Pernah kanai cubik ka ngecek. Pernah kanai pilin puseknyo. Ngecek nan di pusek tu. Ambo nan di sikola pernah. Disebutkan dalam hadis tu, bantuak muluiknyo mangecek. Bantuak balahnyo, bantuak muluik, ah, kalah. Ambo di siko dulu sakian kali kanai piciak. Ha. Sia nan miciak? Sano je. Sampai biru. Ah, pungguang ko pernah kanai lakak. Ah, mangecek lo pungguang nan kanai lakak tu. Ah, pernah kanai tendang. Bahkan paha, kaki, batih. Saluruah nan ado kulik tu kan mangecek. Kalau lah model tu, kama lari lai? Anggaplah yang ndak diterimo saksi yang lain. Tapi nan tangan, nan kaki, nan kulik, nan mato, nan talingo lah mangeceknyo. Jo lidah lah mangecek lo, nan pernah dikeceknyo. Bisa jo milak lai? Ndak bisa. Ndak bisa awak milak lai. Lah co itu saksi. Ndak bisa milak. Ketiko penglihatan, pendengaran, kulit menjadi saksi, maka, nah, di ayat selanjutnya, caliak di ayat 21. Wa qalu, di sabalah. Dan manusia tu berkata, "Li juludihim," kepada kulit mereka. "Lima syahidtum alaina?" Mengapa kamu menjadi saksi terhadap kami? Bahaso awaknyo, kalau awak baco tafsirnyo, ado hadis penjelasnyo tu, dalam hadis Bukhari disebutkan. Ketiko manusia tu berkata, "Saya ndak menerima selain saksi kecuali dari diri saya sendiri." Jadi, dikunci muluiknyo, mangeceklah matonyo, talingonyo, pendengar, dan seluruh yang ado di tubuhnyo, tangannyo, kakinyo, dan kulit-kulitnyo. Maka setelah selesai memberi saksi sadonyo, barulah mangecek baliak, dibukak tutup mulutnyo tadi. Mulutnyo ditutuik, dibukak baliak. "Aku, aku," je. "Berusaha untuk membela kalian," kecek manusia tu. Ba kalian ndak ka kanai azab. Tapi kalian sandiri nan mancaritoan, cek. Kalian sandiri nan mambukaan. Nyo kan takuik masuak narako. Takuik masuak narako tu untuak manyalamaik tangan ko, jan sampai, ba manyalamaik kapalo ko, mato ko, talingo ko, jan sampai masuak narako. Manyalamaik badan, manyalamaik kaki, jan sampai masuak narako. Kini itu lo nan magiah tahu parangai salamo ko. Tu gara-gara kalian masuak jadinyo, cek. Ah, tu keceknyo. Gara-gara kalian bukaan masuak jadinyo, cek. Manga kalian magiah tahu, cek. Mako dijawablah oleh anggota tubuh tadi, qalu, anggota tubuhnyo banyak. Macam-macam. "Antaqanallahu alladzi antaqa kulla syai." Mereka menjawab, "Yang menjadikan kami dapat berbicara adalah Allah yang menjadikan segala sesuatu dapat berbicara." Nan mambuek kami bisa mangecek ko Artinyo, nan manyuruah kami mangecek ko sia? Allah. Dan kami, kalau lah Allah nan manyuruah, ndak bisa kami manantang lai doh. Ya Allah nan manyuruah. Tantu nan bisa baduto ko lidah. Kalau nan lain ndak bisa baduto lai doh. Dia akan berkata sesuai apa yang Allah perintahkan. Kalau makonyo urang ngecek, lidah ndak batulang. Bisa diputa-puta kecek. Bahkan salah satu tanda akhir zaman apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Ahmad, salah satu tanda akhir zaman tu akan banyak muncul Ruwaibidah. Maka bertanyalah sahabat, sahabat pun ndak tahu dah tu Ruwaibidah. "Apa itu Ruwaibidah, ya Rasulullah?" Maso yang mana kalau urang mangecek jujur, dianggapnyo panduto. Jujurnyo ngecek, dituduah urang panduto. Kalau amuah baduto, ko nan bisa diangkek, dianggap jujur. Orang yang amanah akan dianggap sebagai pengkhianat. Kalau jujur-jujur karajo, sesuai aturan karajo, sesuai menurut Allah dan Rasul, ako pengkhianat, pecat. Tapi lai amuah berkhianat, diangkek. Akan datang tu maso. Dan itu Nabi salah satu tanda akhir zaman. Yang jujur dianggap panduto, nan panduto dianggap urang, ako nan bisa dianggap jujur. Orang yang amanah dianggap pengkhianat, nan amuah berkhianat itu nan dianggap diagiah amanah. Tapi itu lidah. Lidah ndak bertulang. Tapi kalau lah di akhirat, akan berkatalah seluruhnya. Seluruh anggota tubuh ko ka mangeceknyo nanti. Tapi nan ka mangecek tu apo? Nyo mangecekan sesuai jo perintah Allah dan ndak akan berdusta. Sia tu? Yo nan awak kini ko, ha. Nyo